بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Бюгюн, Аллах айтса, Фатиханы ахыр аятын тафсирин этерикбиз, Аллахны кючю бла. Аллах кеси къабыл этсин. Кетген дерсде «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم» деген аятланы тафсирин этген эдик. Бюгюн «غير المغضوب عليهم ولا الضالين» дейди Аллах Тагъала Къуранда, Фатиханы ахыр аятында. Я Аллах Тагъала, сен бизни кимлени ниъмат бериб, кимлени тюз джолгъа салгъан эсенг, аланы джоллары бла элт. «غير المغضوب», кимлеге ачыуланнган эсенг, «ولا الضالين», неда аджашханланы джолларындан, я Аллах Тагъала, сен бизни ол джолгъа элтме, деб, муну бла бошалады Фатиханы ахыры. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисинде айтылады, Аллаху Тагъала дейди, «مغضوب عليهم», алагъа ачыуланнган деген. Ол ачыуланнган деген миллет была иудейлеге айтылынады деб, алай айтханды. «ولا الضالين» деб да, ол лицемерлеге, христианлагъа айтады деб, аны айтады. Айтыргъа, сен ачыуланнганланы джолундан элтме бизни, эм да аджашханланы джолларындан элтме дегени христианла бла иудейлеге айтылынады деб, алай айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде, Аллахны саламы анга болсун. Башха тафсирледе да келеди, «غير المغضوب عليهم», ол сен ачыуланнганла деб, мушриклеге айтылынады дегенле барла. Аллах ачыуланнганла мушриклеге айтылынады дейле. «ولا الضالين», аджашханла деб да мунафикълеге айтылынады дейле. Бир тафсирде алай айтылынады. Башха мнение да бар да, «غير المغضوب عليهم», Фатиханы, намазда Фатиханы окъумагъан, Аллах ачыуланнганладан да, Фатиханы берекетин ангыламагъан да аджашханладанды деб, алай тафсир этгенле барла, сёз ючюн. Но биз, по-любому, эм биринчи бизге кимни мнениясы тюзге саналады? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны, кимге Къуран тюшген эсе, ол барына да тюз ангылагъан Къуранны, барына да тюз ангылагъан къой, барына да Къуранны юретген ол болгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Алай болгъанлыкъгъа, ол аны ызындан айтылгъан мненияланы да бирер-бир джерден алгъанлары себебли, алагъа да биз огъай демейбиз, нек десенг, бу магъанала бир-бирин тутхан этелле. Сёз ючюн, Аллаху Тагъала ачыуланнган деген сыфатны Къуранда кёб джерледе бу чуутлагъа айтхан этеди. Аллах кеси ачыуланнганын чуутлагъа, иудейлеге, эм да чуутлагъа, динге къаршы баргъанлагъа, алагъа айтхан этеди. Аланы биринде Бакъара сураны 61-чи аятында «وباءوا بغضب من الله» дейди. Ала аллай ассы болдула, Аллахдан ачыуну алдыла, дейди. Айтыргъа, Аллахны ачыуу алагъа тыйыншлы болду, дейди. Аллахны ачыууна тыйыншлы болдула ол адамла, дейди. Фатх сурада да, 6-чы аятында да айтады, «وغضب الله عليهم». Аллаху Тагъала алагъа ачыуланды, дейди. Кимлеге? Чуутлагъа. Не ючюн? Нек десенг, Аллаху Тагъаланы хар заманда да алдаргъа излеб тургъанла, сёз ючюн. Хар заманда да Аллахха хыйлалыкъ этерге излегенле. Аллаху Тагъала былагъа кёб тюрлю знаменияланы кёргюзтген этгенди. Аллаху Тагъала былагъа кёб тюрлю сейирликле кёргюзтген этгенди. Муса алейхиссалам заманында, Иса алейхиссалам заманында кёзлери бла кёре тургъан затха, ма бусагъатда кёзюнде кёрдю эсе, Муса алейхиссаламны юсюнден алыб къарасакъ, быланы Аллах бла сёлеширге баргъан сагъатда бир бёлегин биргесине алыб барады. Бир бёлегин биргесине алыб баргъанда, таугъа чыгъыб бара тургъанлай, тау титиреб тебрейди. Сора тау титирейди да, андан сора тау ёрге кёлтюрюлюнеди. Орнундан къобуб, ёрге кёлтюрюлгенин кёрген этгенле. Сора Муса алейхиссалам айтхан: «Я Аллаху Тагъала, сен, — дейди, — быланы сакъла, была эм ашхылары, — дейди. — Чууутланы эм ашхыларыла, — дейди, — была». Былагъа джукъ болгъанынг болса, дейди, сен былагъа джукъ этиб къойгъанынг болса, мени ызымдан киши табарыкъ тюлдю, дегенди аладан. Аллах Тагъала биледи да кимни ким болгъанын, сёз ючюн. Муса кесини сагъышын айтады. Сора къояды, къойса, кесек замандан ётсе, ары кетиб, сора ол аят, сейирликлени кёргенден сора, Муса алейхиссалам Аллах бошагъан этгенин зат кёргенден сора, ол сагъатда айталла, Муса, дейди, сен бизге да бир идол къура, дейди, къалгъан миллетледе идол къалай бар эсе алай, дейди. Кёзюгюз, аланы миллетледе, башха миллетледе идолла барла, дейди, къуллукъ этген. Бизге да аллай бирни къура, дейди. Была хапар айта туралла, биргесине баргъанла. Ызына къайтыб келгенде, Муса алейхиссалату уассалам быланы чуутладан, ол Фирауунну къыйынлыгъындан къутхарыб, тенгиз эки айырылыб, аны ичи бла джюрюб кетиб, ол бош затла тюл эди, адам, акъылы, джюреги болгъан адамгъа ол кюнден сора Аллах Тагъала эсинден кетермезча аллай знамениялары болады, сёз ючюн. Фирауун былагъа джетдирген къыйынлыкъны, сёз ючюн, джангыз бир миллет джетдиралмагъан. Амма Муса алейхиссалам былагъа кёргюзтген ашхылыкъланы, Аллах Тагъаладан кёргюзтген знаменияланы, муъджизатланы башха бир джерде да кёрмегенле. Амма ол муъджизат къалай бошалды? Быланы иманлары да бошалды. Алай болгъанды. Быллай сейир миллетдиле была, сёз ючюн. Не да ол Асхабу Сабтха къара, сёз ючюн. Къуранда талай юлгюле келтиреди да. Асхабу Сабт. Ол Асхабу Сабтха келгинчи, Муса алейхиссалам Аллахха тилек тилеб, ызына къайтыб келгенде, уже была алтындан бузоу этиб, бузоугъа къуллукъ эте тургъанла уже. Алтындан бузоу этиб, Муса барыб ызына къайтхынчы. Асхабу Сабтха да къара. Субботада, чуутлада субботада уу джокъду. Субботада аллай бир кюндю, даже кийимлерин тагъыб къоюб турургъа да джарамайды алагъа. Хар затын джерге салалла. Сора ол кюнюнде Аллах Тагъала быланы сынагъан этеди. Бир бош зат бла, рысхы бла сынайды. Рысхы да тюл, чабакъчы болгъанла. Чабакъланы суббота кюню тенгизге джибериб, немеге, уугъа. Сора суббота кетгенлейине Аллах Тагъала иймей къояды былагъа. Нек десе, сора къарайла, субботада чабакъ кёб, башха кюнле джокъ. Сора ала бир зат къураргъа керекдиле. Ол чабакъ алай бош кетмезге керекди. Сора не зат хыйле этелле, Аллах Тагъала этерге излейле. Колодецни къазыб, тенгизни къатында. Анга сууну ийиб, тенгизден суу бара. Сора колодец бла тенгизни арасында шлюз салгъанла. Биз келиб, ол чабакъла тёгюлелле да субботада. Ол сагъатда да чуутлу шлюзну кёлтюреди джангыз. Биз чабакъ тутмайбыз да, дейди, шлюзну кёлтюребиз. Шлюзну кёлтюрдю, чабакълары кетдиле. Джабды, келди да базар кюн тутады чабакъланы. Алай этиб, Аллах Тагъаланы алдаргъа излейле. Алай этселе, Аллах Тагъаланы къуллары, ийнаннган къуллары аланы ичинде айталла: «Этмегиз быллай, Аллах Тагъалагъа заран, хыйла этмегиз. Аллах Тагъала сизге джетдирликди, аны алдаяллыкъ тюлсюз, анга аллай затла бла хыйла этерге кюрешмегиз, ачыуландырмагъыз», — десе, ол сагъатда, дейди, оноулашалла да, не дейле, крепостда джашагъанла. Кел, тюрлю-тюрлю чурумла бла быланы чыгъарайыкъ да, дейди, крепостдан ары. Эшикден джабайыкъ демейик да къояйыкъ быланы. Эрикдирдиле была бизни, дейди. Айтыргъа, ол ийнаннганлары была бизни эрикдирдиле, дейди. Сора былагъа кюнде бирерине бири сылтау айталла, сени ол чакъыра эди, сен ары барыргъа керек эди, сен бери барыргъа керек эди, дейле да, крепостдан чыгъаралла. Чыгъарсала, сора эшиклерин джабалла. Быланы иймезча. Ала эшикни джабсала, Аллах Тагъала эшиклерин джаба. Бир къауумун, дейди, тонгуз этеди, бир къауумларын маймыл этеди, дейди, Аллах Тагъала. Крепостну ичинде алай болады. Бу кесини заманында, Файгъамбар алейхиссалам заманында, уа, сёз ючюн, Абдуллах ибн Салам, чуутлу, ислам динни алгъан. Чуутлу келиб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бошакъ этиб, ичлеринде сыйлы адам болгъан, сёз ючюн. Сора сыйлы адам болады да, Файгъамбар алейхиссаламгъа тынгыласа, акъылы да тюз, джюреги да тюз болгъан себебли, алайда огъуна ислам динни алады. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа дерс береди бу чуутланы юсюнден. Файгъамбар алейхиссаламгъа ангылатхан эди кимле болгъан быланы. «إن اليهود قوم بهت», дейди. Чууутла, дейди, бухтан этген миллетле. Сёз ючюн, адам этмеген затын айтыучула, дейди. Бухтан деген адам этмеген затын айтхан. Сора бир затны айта тургъанлайына, джанына тап болса, ол айта тургъанлайына, ол айта тургъан затына, айта тургъан заманында къаршы да барады. Аллай къылыкълары бар, дейди. Сора излесенг, дейди, сына, дейди, быланы. Чакъыр да, дейди, мени юсюмден сорурса, деген. Мен ким болгъанымы, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам чуутланы чакъырады. Абдуллах ибн Салам да башха комнатагъа кетип турады. Сора айтады, кимди ичигизде Абдуллах ибн Салам, дейди. Айталла, «Саййидун ва ибну саййид», дейди. Патчахыбызды, патчахдан туугъанды, дейди. Айтыргъа, сыйлыды, сыйлыдан туугъанды, дейди. Аллай адамды ол, ты что, Абдуллах ибн Салам, дейле да, Абдуллах ибн Саламны махтайла. Сора Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Къалайса, аш тез Абдуллах ибн Салам ислам динни алса?» — деген. «Хайыр, болгъан мадар джокъду», — дейди. «Болгъан мадар джокъду», — дейди. Ол сагъатда Абдуллах ибн Салам ол бир комнатадан чыгъады да айтады: «Ашхаду ан ла иляха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах», — дейди. Алай айтханда, не зат дейле? Сыйсыз дегенде, сыйсыздан туугъан, дейди. Аманлыкъчы, дейди. Аманлыкъчыдан туугъан, дейди. Алайда огъуна патчахыбыз дей тургъанла, алайда огъуна немелерин, мненияларын тюрлендирген этелле. Сора Аллах Тааланы ачыуун алалла. Была къанлары чуут болгъан ючюн тюл, джашла. Быланы къылыкълары ючюн болгъанды. Ким да болсун, аланы къылыкълары бла сыфатланнган, аладан башхасы джокъду. Сёз ючюн. Ким да болсун, аланы къылыгъы бла сыфатланнган, аладан башхасы джокъду. Не башхасы бар? Аллах Тааланы аллында агъы, къарасы, сарысы, къызылы джокъду. Аллах Тааланы аллында иш барды, къылыкъ барды, джюрек барды, къуллукъ барды. Не да гяуурлукъ барды. Ол себебден Аллах Таала чууутланы хапарларын айтхан сагъатда, чуут миллет барысы да аман болса, барысы да аман дерге. Алай болгъанлыкъгъа, ичлеринде ненча чуут джашла ислам динни алыб, сёз ючюн, Мухаммад Къурази, къайдам, Хаммам ибн Мунаббих, аны кибик Абдуллах ибн Салам радияллаху анхум, алача да уллу-уллу сахабала болгъан экенле. Миллетде тургъан зат болмагъан, аланы къылыкъларында тургъан зат болгъан. Бюгюнлюкде ол къылыкъ кёб миллетлеге мода болуб кирген. Не просто ауруу болуб. Ауруу болсанг, ары бу паразитди, муну, орусча айтсанг, бороться этерге керекди дерге эди да, муну бла кюреширге керекди. А бир къауумлагъа ол мода болгъанды ол. Сёз ючюн, адамгъа хыйлалыкъ этген, адамгъа эки бетлилик этген, адамлагъа, сёз ючюн, мен биреуленнге джашауда бир джерде ичибизде къарачайлыла тюбейме. Тюбеб къалады да бир нёгерине, сёз ючюн. Сора тюбесе, ким эсе бир ма ауушханды десе, «Ой, Аллах гюнахын къурутсун, ары бери зат», дейди да, алай айтады. Андан ары этгенлейине ызыгъыз къалын болсун, дейди. Неди аны магъанасы? О, андан да кёб ёлюгюз, дейди, сёз ючюн. Бетине неме этеди да бир тюрлю. Бетсиниб, сора ызындан ызыгъыз къалын болсун, дейди. Сора не затды муну магъанасы? Бетинги бир талай бети болгъан да. Аны бир тюрлю айтсакъ, бети болмагъан, сёз ючюн. Къайры сюйсенг, анда бир бет чыгъыб баргъан. Сюйсенг, ышарылады, сюйсенг, ачыуланады, сюйсенг, аны этеди. Джанына къалай таб эсе, аны этеди. Чууутлу да алай болгъанды. Кеслерини джанларына къалай таб эсе, аны этгендиле. Кеслерин адамгъа санагъанла, къалгъанланы адамгъа санамагъанла. Кеслерин тюзге санагъанла, къалгъанларын тюзге санамагъанла. Кеслерин дин ахлугъа санагъанла, къалгъанларын дин ахлугъа санамагъанла. А Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа да айтханла да, чууутлу болса, дейди, биз сакълагъан чууутлу эди, дейди Файгъамбар. Ансы къайда эсе бир арабладан биреулен чыкъгъанды деб, аны ызындан къалай барайыкъ, дейди, анга файгъамбарлыкъ келген эсе, дейди. Кёрдюгюз, анга файгъамбарлыкъ келген эсе да, чууутлуладан тюл эсе, ол джукъ да тюлдю деген. Сёз ючюн, ол да национализмни бир затлары. Ол себебден Аллах Таала «гъайрил магъдуби алейхим» дейди да, ачыуланнган этеди, дейди. «Ва бау би гъадабин миналлах». Аллахдан ачыу тыйыншлы болду алагъа, дейди. «Ва гъадибаллаху алейхим». Аллах ачыуланнганды алагъа, дейди. Не ючюн ачыуланнганды? Къылыкълары ючюн, кеслерин алай джюрютгенлери ючюн. Буланы Къуранда кёбдю юлгюлери, сёз ючюн. Аны барысын да айтыб барсакъ, заманыбыз, заманнга сыйыналлыкъ тюлбюз, сёз ючюн. Аллах айтса, бара баргъанда аны юсюнден тафсирледе сёлеше барырбыз, иншаллах. Аны ызындан айтады, «Ва ла даллин» дейди да. Аджашханла. Аланы юсюнден Маида сурада 77-чи аятда христианланы юсюнден айтхан этеди. «Ва къад даллу мин къаблу, ва адаллу касиран, ва даллу ан саваис сабил». Кёзюгюз, кёзюгюз. Бир аятны ичинде юч кере аджашхан сёзню айтады Аллах Таала. «Ва къад даллу мин къабл, ва къад даллу мин къабл». Эскиден да аджашхан элле ала, дейди. «Ва адаллу касиран». Кёб адамны да аджашдыргъанла, дейди. «Ва даллу ан саваис сабил». Аллахны тюз джолундан аджашдыла, деб алай айтады. Не затды аджашмакъ, джашла? Араб тилде аджашмакъны магъанасы не затды? Сёз ючюн, суу бла айран бир-бирине къатышса, «далла лабану бил ма» дейле. Суу айраннга аджашды, дейди. Аджашды деген бизде, сёз ючюн, магъанасы, къарачайда да, орусда да заблуждаться этген деген магъанасы. Мен ангылагъаным алай болады. Сёз ючюн, бир кесек адам тас болуб кетиб, артда ызына табылыргъа мадар болгъан. Тас болуб кетиб, ызына табылыргъа мадар болгъан. Къоюм тас болгъанды, дейди да, сёз ючюн. Къоюм тас болгъанды десе, къол джуууб къоймайбыз да андан. Излеб айланабыз табхынчы. Адамым тас болгъанды десе, къол джуууб къоймайбыз, излеб айланабыз. Амма араб тилде тас болгъан магъанасы джокъ болгъаннга айтылынады. Джокъ болду, бу уже умутсуз кетген. Сёз ючюн. Ол себебден даллин дегени араб тилде зат джокъ болуб кетгени, тюз джолдан тас болуб кетгени, сёз ючюн, узакъ аджашханы, аны магъанасында айтылады. Валаддаллин деб анга айтылады. Алагъа, христианлагъа, неме этеди, Аллах Таала Къуранда талай джерде христианлагъа айтады. Христианлагъа да не ючюн? Христианла бир джерде къарасанг, Къуранда: «لتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا هم النصارى», дейди да. Сен кёрюрсе, дейди, эм джууукъ адамланы сизге, эм бек сюйгенле сизни, дейди, ала христианла боллукъла, дейди. Сизни эм бек сюйгенле христианла боллукъла, дейди. «لأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون», дейди. Аланы ичлеринде, дейди, проповедникле барды, айтыргъа, дин ахлулары, эм да монахлары барды, дейди. Эм да аланы уллу кёллюклери джокъду, дейди. Сёз ючюн, христианский воспитаниеге къарасанг, христианланы воспитаниеларында, если кеслери айтханча этгенлери болса, ала биринчи очередь, биринчи немеде, очередьде уллу кёллюк бла кюрешелле. Эсгере эсенг, кеси монах этиб, юйленнгенден, роскошдан, къалгъан затланы тыяргъа кюрешиб, сора бу духовностьха уллу эс бёлдюртген этелле сёзлеринде. Духовностьха эс бёлдюртелле. Амма керти ишлери анга келишмейди, сёз ючюн. Кесин монах этеди, ол бир джандан не этгенин Аллахды билген. Кесин проповедник этеди, ары джандан не этгенин Аллахды билген, сёз ючюн. Ол себебден Аллах Таала айтхан, была аджашхан этгенле, дейди. Аджашханла нек десенг, излеген джоллары не болгъанын билмегенле, чуутла джазыб берген китабланы окъугъанла, ала окъугъан китабларына кёре терсине кетген экен. Хакъда болмагъан зат, основасы, ёсген сагъатда аны хакъда турургъа мадар джокъду. Юйню фундаменти тюз ишленмесе, аны юсюне ненча сюйсенг алай бир къат ишле, ол къатла оюлмай мадар джокъду. Сора была основасын чуутла терс этиб къолларына бергенде, аны юсюнде ёсдюрюб, аллай бир узакъгъа кетгенле аджашмакъда деб, аны айтады. Сёз ючюн, къираатларына къарасакъ, къираатлада бир къауумлада «валаддаллин» деб биз алай окъуйбуз да, сёз ючюн. «Валаддаллин» деб окъугъанны башхала «валаддалин» деб окъугъанла. «Валаддалин». Муну бир къауум къираатлада барды бу зат, чтениялада. Амма признанный чтенияланы ичинде быллай зат табылмагъанды. Бир къауумлары алай окъугъанла болгъан. Амма большинствосу муфассирлени, Къуран окъугъанланы, къарийлени большинствосу «валаддаллин» деб созулуб алай окъугъан. Аны бла Фатиханы тафсири бюгюн бошадыкъ, Аллах айтса. Аллах Таала Фатиханы окъуб, аны магъанасын ангылаб, аны бла ишлегенледен этсин барыбызны да. Кетген, аллыбызда дерсде эндиги сура къайсыды? Энди сура Масад сура. Таббат сура. «Таббат яда Аби Лахабин ва табб». Фатихадан сора тюшген сура ол болгъанды. Аны юсюнден, Аллах айтса, келир дерсде сёлеширбиз. Фатиха сура, сура болуб, аллындан артына дери юзюлмегенлей, аятлагъа бёлюнмегенлей, сура болуб тюшген биринчи сура Фатиха, Аллах айтса. Сура болуб тюшгени, аят-аят болуб тюшмейин, толу сура болуб тюшгени Фатиха сура. Энди аны ызындан келген Масад. Масад ол Таббат сурасы. Иншаллах, келир дерсде аны юсюнден сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.